Мадӕлон капиталӕй ӕнӕзакъонӕй спайда кӕнын ахӕм лӕггӕдты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ фенӕн ис алы цӕджындзыл дӕр. Бирӕтӕм уый фӕкӕсдзӕн цымыдисаг, фӕлӕ чи фӕтагъд кӕна, уый йыл фӕсмон дӕр фӕкӕндзӕн. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ цӕстфӕлдахджыты фӕлитой митыл ма разы кӕной. Сертификатты хицӕуттӕ ӕнӕхцайӕ баззайдзысты, уыимӕ сын тӕссаг у уголовон хъуыддагӕй дӕр. Барадхалджыты раргом кӕнынмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг. Мадӕлон капиталы хца ӕнцонӕй райсын, куыстыты хӕрзхъӕддзинадӕн гаранти, стыр дамгъӕтӕй фыст зынгӕрӕн, цӕмӕй йӕ ӕнӕмӕнг исчи фена ӕмӕ йӕ рӕзты мачи ацӕуа. Йӕ рӕзты нӕ ацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ алы хъусынгӕнинаджы дӕр уыцы иу номыр. Добрый день. Добрый день. Я звоню по объявлению «Деньги под материнский капитал». Смотрите, мы документы подготавливаем, все происходим, вы подписываете документы, нотариус заверяем, и все. Просто я прихожу подписывать документы, вы даете 200 тысяч? Да, да. То есть я в этот же день могу деньги забрать, да? Да, да, только нужно документы мне на WhatsApp, если можно скиньте, я документы подготовлю. И все. Амынд номыры хицау разынд цавӕрдӕр Мурат. Цӕмӕй мадӕлон капиталы ӕхца райса, уый тыххӕй йӕ бахъуыд сертификатӕн ууӕнк дӕр. Иннӕ хъуыддӕгтӕ дарддӕр райста йӕхимӕ. Фӕлӕ цӕмӕй уыцы лӕггӕдтӕй спайда кӕнӕн уа, уый тыххӕй абалц кӕнын хъӕуы Махачкаламӕ кӕнӕ Ростовмӕ. Цӕгат Ирыстоны фембӕлын Мурадмӕ хорз нӕ фӕкаст ӕмӕ не сразы ис. Ахӕм закъонхӕлдтытӕн фӕстиуджытӕ дӕр ис уӕдӕ куыд? Мадӕлон капиталы хца райсынмӕ чи сразы вӕййы, уыдонӕн тӕссаг у бынтондӕр ӕнӕхцайӕ куы баззайой, уымӕй. Адӕмы афтӕ сайынц. Уымӕй уӕлдай ма сайды чи бацыд, уыдон сӕхӕдӕг дӕр закъонхалджытыл нымад вӕййынц. Мах бӕлвырд информаци ӕрвитӕм барадхъахъхъӕнджытӕм. Сайӕгойты хца йеддӕмӕ ницы хъӕуы, кӕцӕй цы ратоной, уый нӕ зонынц. Барадхъахъхъӕнӕг хайад ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕны нӕ республикӕйы уавӕр. Ӕппӕт ӕрлӕууӕнты дӕр хъусынгӕнинаджы кӕй номыр фыст ис, уый у Дагестаны цӕрӕг. Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕн бар нӕй нӕ республикӕйӕ дарддӕр ӕндӕр рӕтты архайын, уымӕ гӕсгӕ нӕ сыхаг республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадмӕ ӕмбӕлгӕ информаци арвыстой. Уыимӕ ма цӕрджытӕм расидтысты, курынц сӕ къӕрцхъусдӕр уӕвын. Зӕрдыл лӕууын кӕнынц, ӕхцайӕ спайда кӕнӕн ӕрмӕст цалдӕр хуызы ис. Цӕрынӕн хуыздӕр уавӕртӕ саразын, сывӕллӕтты ахуырадыл, мады пенси бамбырд кӕнын, кӕнӕ сывӕллон-инвалиды адаптацийыл. Программӕ ахӕсдзӕн 2000 фыццӕгӕм азмӕ. Программӕ кӕй адӕргъвӕтин кодтой, уый ӕмбарын кӕнынц уымӕй, ӕмӕ йӕ фӕрцы демографион уавӕр кӕй фӕхуыздӕр. Аст азмӕ абарстытӕ скодтой ӕмӕ бафиппайдтой, ацы программӕйы фӕрцы ноггуырдты бӕрц фӕфылдӕр 32 проценты онг. 2017 азы мадӕлон капиталы бӕрц ссис 453 000 сомы, 2010 ӕмӕ 2010 азты капитал нӕ фӕфылдӕр уыдзӕн. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.